Ende sian si Daud, sai manupak maho ali Adonai, ainu ngalamogu akana daulat mago ai, lamotik do manusia akana bukju magoha, naso hasia ido di hatai be do donganna magbibig na ladit, jalan magdua gohana sida makatai, sai digisik Adonai masude bibig akana laditi, dohot dakadila na jukat mampakuring akan nama dok sai monang do hami dibain dila nami bibig nami do mandongani hami tu ise magaja nami mida hamamago ni akana dangol dohot mida adung ni akana pogos hehe ma au nuaing dina Adonai ape honokku ma tua akana makalungutsa nasitong do akahata ni Adonai songon perak nau nilala di bagasan balanga pola pitu hali tinapis hodo ali Adonai mangodingi nasida palu waul muda ibana sian halak nasa suduton go di leleng na nampe mosong humalia akapak jahati dibain panipu ni hacukaton ni jolma manusia.